Menangis berarti kita termasuk manusia paling jahat. Belajarlah menangis, sekalipun uulahan. Menangisnya di anda parakakan bawang habang keluar banyu mata, tidak apa-apa. Belajar mahir hidup di suah nangis. Manusia kada panangisan tuh kada baik juga pian. Kayak apa kisah sadihnya tatap sidin kada nangis. Nan ada mun kaya ulun nih tarawan bang sedikit. Ija kawan nang salah sedikit lu berebeken na banyu mata. Ini bang udah ndak lagi. Kayak ini bang sudah. Ya lo apalagi nang berhadapan non anak yatim, melihat anak yatim kasihan. Jailan nih andakannya di mana? Bingung sawat. Tobaristan jar. Tobaristan nih bingung juga ngaran bahari rupanya. Ngaran wayahini di peta Tobaristan kadada lagi. Jadi ngarannya kadada bingung daerah mana Syekh Abdul Qadir Jailani ini lahir. Akhirnya kan kita bingung, betakonlah lawan makhluk yang paling alim zaman sekarang. Namanya Syekh Google. Ini makhluk paling alim nih ini, alamahnya. Alim tak tahu terus toh, takonin apa aja tahu terus Google toh. Ulun takoni Google, Tobaristan tuh di mana? Jawaban Google, Tobaristan itu di sebelah selatan Laut Kaspia. Sekarang letaknya masuk di negara Iran. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani lahir di negara Iran. Nah, di situ kelahiran Sidin. Syekh Abdul Qadir Jailani beliau memiliki sifat, memiliki kepribadian. Pertama disebutkan beliau adalah orang yang paling takut kepada Allah. Takutan lawan Allah itu gawiannya makin mendekat lawan sidin. Berbeda dengan takutan lawan makhluk. Amun takutan lawan makhluk kita pasti berjauh. Misal kita takutan lawan tadung, pasti kita menjauhi itu tadung. Berbeda kita takutan lawan Allah, pasti kita memaraki Allah. Itu perbedaan antara takutan dengan Khalik lawan takutan dengan makhluk. Takutan lawan Khalik makin berparak kita. Takutan lawan makhluk pasti makin berjauh. Itu rumusnya sudah nangka itu. Syekh Abdul Qadir Jailani orang yang paling takutan lawan Allah, paling takutan melanggar hukum Allah, paling takutan menggawi dosa-dosa yang sifatnya bisa mengundang kemurkaan Allah. Ini paling takutan Syekh Abdul Qadir Jailani. Oke, ada kayak kita kan kada. Kita ini rancak menentang Allah. Dosa ini kayaknya dianggap biasa-biasa aja kayak itu nah. Biasa aja ngawin nang kayak itu hak aja. Apa dianggap biasa yo kayak apa yo? Itulah kita nih. Takutannya kita nih surut. Takutan kita nih bebaya sangkut. Berbeda dengan kelas-kelasnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Beda dengan wali-wali yang lain. Paling takutan urusan berbuat dosa. Bahkan terkala kita menggawi dosa ini, Allah Ta'ala kadang-kadang bisa langsung menurunkan murkanya. Ya kecuali Allah Ta'ala masih berbelas kasihan lawan kita. Contohnya bisa azab itu ditunda, bisa siksaan itu kada jadi Allah turunkan karena ada beberapa faktor. Misalnya yang disebut dalam Al-Quran, wa ma kanallahu mu'adzibahum wa anta fihim. Allah kada pacang ma'adzab kepada suatu kaum selama engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada di dalam mereka, ada pada kelompok mereka. Ketika Nabi Muhammad ada di situ, maka kampung itu tadi, masyarakat itu tadi kada pacang dapat adab dari Allah karena berkat Nabi Muhammad. Nabi Muhammadnya sudah kada ada di alam dunia, sudah berpindah ke alam lain beliau. Dohirnya maksudnya lah, kalau batiniahnya itu lain urusan. Dohiriyahnya Nabi kita sudah kadada di alam dunia. Maka sebagian ulama kita mengatakan para habaib adalah gantiannya. Selama di benua itu ada Habib, di benua itu ada Syarifah, maka benua itu pacang aman. Sebagaimana Imam Haddad mengatakan ahlu baitil mustafat tuhuri hum amanul ardi faddakiri. Mereka ahlu baitin Nabi adalah pengaman di muka bumi. Ketika para habaib ada, bumi ini aman. Ketika para syarifah ada, bumi insya Allah aman. Itu berkah daripada para habaib.
Apabila bubuhan sidin ini ada, Allah kada pacang ma'adab. Atau cara yang lain bisa menunda adab. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah kada pacang ma'adab selama masyarakat di situ masih ada yang minta ampun. Nang maksiat banyak, tapi nang minta ampun banyak juga. Jadi 50-50. Itu nang maksiatnya separuh, nang mendoakannya separuh. Ini kira-kira bala kada jadi turun, Bang. Banyak orang jablay pian. 20 meter ada orang jablay, 20 meter ada orang jablay. Maka lampunya ini korup beradaan. Ngarannya gini warung remeng-remeng. Lampu nang kilip itu. Biasa kan kita lalu hari malam deh. Alhamdulillah kada tersinggah, Bang. Lalu aja kayak itu nah. Lalu lewat kayak ini. Ya Allah, kampung sini kasihannya banyaknya jablaynya. Banyak maksiat, tapi mun di kampung tuh banyak aja nambah istighfar, insyaallah ini nang meredam amarahnya Allah Ta'ala. Makanya pian berterima kasihlah lawan orang pemajelisan, berterima kasihlah lawan orang nang baca maulid, berterima kasihlah lawan orang nang beburdahan, beristighfaran, baca rotib. Berkat mereka bala kada jadi turun. Andaikan mereka kadeda, wah selesai sudah. Kemaksiatan terlalu banyak pian. Nah syukur kita terima kasihlah, jangan disariki orang pemulitan. Ini orang pemulutan udah nyarike. Umbai ya dengar orang bunyi pemulutan, muyak aja. Hanyaram dengar muyak, talingan apa pahabaran ngene. Hanyar dengar orang mulutan muyak, pagi sahnya. Putarakan lagu dangdut kada muyak sidin. Putarakan maulid maok. Nah ini talingan ini masalah nih, perlu diruqyah talinganya nih. Ya Allah. Ada lagi cara supaya kita bisa meredam amarahnya Allah. Pakai apa? Sedekah secara sembunyi-sembunyi. Itu kan Nabi pernah menyebutkan di dalam potongan hadis beliau, was-sadaqatu makhfiyan tudfi'u ghadabar rabb. Sedekah yang dilakukan secara makhfi, tersembunyi, ini meredam amarahnya Allah. Allah hendak sarik kada jadi berkat ada nang bersedekah sembunyi-sembunyi. Itu untung benar pian mun di kampung ni ada nang ketujuh sedekah sembunyi-sembunyi. Ini nang meredam amarahnya Allah Ta'ala. Nah hadirin sekalian rahimakumullah. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani memiliki kepribadian sangat takut kepada Allah, sehingga membuat air mata beliau mudah menetes. Ketika orang ditakutan lawan Allah, maka banyu matanya mudah keluar. Sampai kita pernah diucapi oleh seorang guru, kalau kita kada bisa menangis, berarti kita termasuk manusia paling jahat. Belajarlah menangis, sekalipun uulahan. Menangisnya di anda parakakan bawang habang, keluar banyu mata, tidak apa-apa, belajar. Mahir hidup disuah nangis. Manusia kada panangisan tuh kada baik juga pian. Kayak apa kisah sadihnya tatap sidin kada nangis. Nan ada mun kaya ulun ni tarawan bang sedikit aja kawan nang salah sedikit lu berebeken na banyu mata. Ini bang udah ndak lagi kayak ini bang sudah ya lo apalagi nang berhadapan dengan anak yatim, melihat anak yatim kasihan melihat inya kada baabah lagi kan kasihan. Seorang nyaman kayak itu, bukan melihat umahnya kada belaki, tapi melihat anaknya kada baabah kayak itu. Itu lain pelihatan ngarannya. Air matanya Syekh Abdul Qadir Jailani mudah menetes, dan beliau diberikan Allah keistimewaan, disebutkan bahwa keringatnya beliau mengeluarkan bau harum sebagaimana datuknya Nabi kita Muhammad SAW. Paluhnya Syekh Abdul Qadir Jailani bau harum banding lan paluh kita. Paluh kita rata-rata bau tarap masak. Paluhnya Syekh Abdul Qadir Jailani bau harum, luar biasa bau harum, sebagaimana Nabi kita Muhammad SAW. Pernah diceritakan dalam riwayat, Rasulullah itu biasa melakukan kailulah, guring menjelang duhur. Itu kan panas, di Arab itu panas. Ketika Rasulullah guring itu kerancakan di rumah Ummu Sulaim. Guringnya Rasulullah di situ, Ummu Sulaim melihat, maka ketika Nabi guring, paluh ini titikan, ditanai oleh Ummu Sulaim pakai wadah.
lalu dijadikan oleh Ummu Sulaim sekeluargaan, keringat atau paluhnya Nabi kita Muhammad dijadikan sebagai minyak wangi, jadi minyak harum. Jadi buan sidin minyak harum kada nukar paluh Rasulullah nan di tanah. Paluh Rasulullah bau harum, dan bau harumnya kada ada orang berjualan di muka bumi ini. Ada ciri khas tersendiri bau harum yang keluar daripada tubuh dan Nabi Muhammad SAW. Bujur-bujur harum Rasulullah lah. Titikan paluh Nabi ini diulah minyak harum, kan unik. Kita tohoknya berpaluh ya kada harum-harum juga. Apalagi mbah main ton, mbah main bal tuh, oh paluh ada kisah carurukaan kayak mandi, tapi paluh bebau nang benges gitu. Ini nang alehnya kada kau dipakai-pakai pian. Ada Rasulullah paluh sidin nang kayak bau minyak harum. Ini Syekh Abdul Qadir Jailani, bila sidin tapaluh mengeluarkan paluh nang keluarnya bau harum. Masya Allah, luar biasa sidin lah. Bahkan beliau memiliki keistimewaan, pakaiannya beliau kada pernah dihinggapi oleh lalat. Lalat kada pernah berhinggap ke awak ataupun pakaiannya Syekh Abdul Qadir Jailani. Sampai ada nambah takun, wahai Tuan Syekh, kenapa sampian ni maka kada suah dihinggapi lalat? Jawaban beliau, bagaimana mungkin lalat bisa menghinggapi aku kalau dalam hatiku sedikit pun tidak pernah memikirkan dunia. Dunia itu simbol kotoran, rigat. Nang rigat-rigat ini katujui dihinggapi oleh lalat. Lalat katuju berhinggap di tempat nang rigat. Syekh Abdul Qadir Jailani orangnya bersih, sampai pakaian sidin pun kadada lalat hendak berhinggap. Saking bersihnya hati beliau daripada dunia. Balikakan ke kita berataan banyak dunia dalam hati. Gila kita nih, gila, rata-rata gila. Gila apa? Gila dunia, pangkat, gila kedudukan, gila macam-macam. Mun kita berbanding lawan orang gila nang bujuran, kira-kira mulia orang gila nang bujuran pada kita. Nang gila bujuran tuh bebas syariat, free syariat, bebas inya kada sembahyang, nya kada berdosa, nya kada puasanya kada berdosa. Loh, kita kada sembahyang ada hitungan, kita kada puasa ada hitungannya. Cuma kita nih gila juga nih, gila lawan dunia. Ini nang camuhnya nih, kita nih camuh banyak gila lawan dunia. Mudahan Allah Ta'ala bersihkan hati kita berataan lah. Lali benar kita nih lawan dunia nih, lali. Makin hari dunia makin rame biar, makin tuha makin rame. Ya nang sudah melihat orang tuha tuh, orang tuha parak mati ya umpatan di urusan dunia. Orang tuha beli jeng, masalah orang lijeng yang kintat nginto binian umur 55 lirut de barang. Nah, besalawar lijeng, besalawar nang olahraga nang anu to, 4 jiwa ninjak sapida nang tuhana. Ayo kada kegempangan pian. Gila ngarannya, gila dunia. Gila lawan dunia. Nyaman sehat je sidin, silahkan hendak berolahraga tapi tetap syariat dijaga. Kayak itu orang. Ini olahraga nomor 1, sembahyang kada. Luput lah, lagi subuh betinjak sapida. Sembahyang subuh kada, lucu nang ini. Lari pagi jerumah irama, boleh ya lari pagi. Tua muda semua lari pagi. Sedangkan masjid sepi, gara-gara lari pagi masjid sepi, luput. Boleh ya lari pagi, tapi jangan sampai melupakan sembahyang subuh. Atau pakaiannya diperhatikan. Jangan sampai berpakaian nang melanggar aturan syariat. Beri supan pian hendak olahraga nang itu dalam rumah aja, dalam rumah nukar anu sapidaan gitu nah di rumah. Nyaman nang betinjak di rumah, saya hendak betilanjang situ di rumah. Saya pamanangat laki-laki pian na melihat. Amun di luar sana na melihat banyak mata sian. Maka lalakian ini pian bila mulai tak lihat error barang. Sudah rancak ulun jelasakan nang itu. Rumusnya mulai Nabi Adam alaihissalam sudah nang itu. Nabi Adam kulimek di surga sorangan. Sahawai juga lah. Sahawai. Guring Nabi Adam dicabut tam tulang rusuk sebelah kiwa. Baya bangun daripada guring, takajud Nabi Adam melihat ada binian di hadapan.
Ketika bangun daripada guring, wara'aha, melihat kepada Sayyidah Hawa, sakana ilaiha, membuat tenang, nyaman perasaan Nabi Adam tatkala melihat Hawa. Wa madda yadahu laha, lalu mengulurkan tangan hendak menjapai Siti Hawa. Kada sabar nak nyepai. Hawa ini rumus lakian, dan kada cukup melihat kada nyepai tak. Jadi sudah sunnatullah lalakian kakak itu toh. Lalu mengulurkan tangan kan, madda yadahu laha, mengulurkan tangan hendak menjapai Nabi Adam japai wan Siti Hawa. Faqalatil malaikatu mah ya Adam. Jadi malaikat, stop wahai Adam. Stop wahai Adam. Walima ya Nabi Adam. Kenapa maka di stop? Laqad khalaqahallahu li. Kan Allah Ta'ala maulah Hawa ini gisan aku. Apa maka di stop? Nah, protes Nabi Adam. Pada orang jurang jangan dijapai hulu. Masih ada nyepai juga nampak kisah. Aku aja Nabi Adam protes, nah mun dilarang kenapa? Maka dilarang. Ini kan kesanku kisahnya gini. Kenapa maka dilarang? Bujur aja malaikat, hatta tuaddiya mahroha. Ayo pian hana japai, bayar jujurannya. Pian sudah bayar jujuran, khalas silahkan japai. Wama mahruha, ngaran orang hendak japai, lu betakun, nah apa jujurannya? Tusalli ala Muhammadin salasa marrat, wa fi riwayatin 20 marrah. Satu riwayat menyebut jujuran Nabi Adam bersalawat 3 kali kepada Nabi Muhammad. Satu riwayat menyebut 20 kali membaca salawat kepada Nabi Muhammad, baru Nabi Adam diperbolehkan menjapai Siti Hawa. Ini sunnatullahnya lalakian. Lalakian bila inya melihat kada cukup mun kada njapai. Makanya pian hati-hati bila keluar pada rumah, pina pakaian macam-macam, hati-hati pina diingatakannya. Nah ngintu nya langsung malam tuh kawa di pangop subuh esok. Hati-hati pian. Lakian ini bisa kayak itunya. Ini sunnatullahnya lalakian. Makanya pian-pian tuh nah jadi bibinian, awak dijaga baik-baik. Penampilan dijaga baik-baik, jangan mentang-mentang bunga saka hendak memancing keadaan. Lalakian nih kalau dia punya mancing, nya kucing gerong terdahulu. Pian buka akan iwak bahangai nangka itu. Iwak pala lain nangkapinya. Tiwas muka aja nya. Makanya disimpan kayak itu nah, barang tuh disimpan bagus-bagus kayak itu. Gesan laki pian aja. Gesan laki pian aja betutup, keluar tuh betutup baik-baik. Nya nambah tutup tuh biasanya telarang, Bang. Menang bahangai itu biasanya murahan gitu. Ya tewan napa baju-baju nang di pinggir timbuk nang biasa itu kada tapi larang harganya, tapi sudah berkulit dalam lemari begantung berapa nih 5 juta selembar ya Pak, larang iya bepatak beturang mau nambah ngai itu 2.000 jurang murahnya. Ya Allah ya Rabbi. Nah ini Syekh Abdul Qadir Jilani luar biasa sidin lah. Jadi lalat pun kada pernah berhinggap karena kebersihan hati beliau daripada dunia. Apakah kita kada boleh hidup nih mencari dunia? Boleh, hai, siapa manangat. Karena kita hidup di dunia, mustahil lepas daripada dunia. Tapi yang dimaksud itu kita kada boleh memasukkan dunia ke dalam hati. Itu nak kada boleh. Kalaunya mendapatkan dunia tujuan untuk kemaslahatan dunia dan akhirat, kada ada masalah. Allah pun menyuruh wala tansa nasibaka minad dunya. Jangan engkau lupakan nasibmu di dunia. Allah juga menyuruh. Karena kita hidup di dunia, Nabi pun memberikan isyarat i'mal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Bekerjalah untuk duniamu seakan kau hidup selamanya. Beramallah tuh akhiratmu seakan esok hari kau tiada. Itulah kojar nasi daria. Itulahnya lagu bahare. Bekerjalah tuk duniamu seakan kau hidup selamanya. Ingatlah lagu nasi daria bahare. Beramallah tuk akhiratmu seakan esok hari kau tiada. Berusaha sambil berdoa, itu yang harus kau lakukan. Janganlah hanya berdiam diri mengharap rizki datang sendiri. Dari langit hujan ke bumi, lagunya.
Nasi Daria bahari makan ini mana mang tahu itu lagu era 2000 sebelum 2000-an ento 90 berapa tuh tenarnya itu perdamaian kawannya bahari itu tuh zaman menyelam di air keruh bercermin di air keruh itu judulnya anak-anak ini tahu anak ini tahu TikTok aja weh ini urusan TikTok nomor 1 tuh iya dah anak-anak ya lah kan ada Rumah Irama ada tahu aja kan Allah Akbar Rumah Irama para datang udah kita dah ini ada habar-habarnya jar hendak datang ke rantau tapi kan ada show ceramah lain show mun show empatnya nyumbang juga salah satu penggemar berat Rumah Irama ya Allah